dapat wara sa Provincial Engineering Office kundi nasa Provincial Treasurer's Office. Ini ang piglinaw ni Albay Board Member Attorney Melissa Abadesa manungod sa bultonin blangkong resibo na nakumpiskar sa loob mismo kan opisina ni dating Provincial Engineer na si Clemente Ibo. Sigun kay Abadesa, nagpapadagos ngunya ng investigasyon kan sangguniang panlalawigan sa nasambit na issue. Pinagdoonan man ni Abadesa na base sa investigasyon, dainin pagkaisi ang Provincial Treasurer's Office sa mga naging transaksyon kan Provincial Engineering Office sa irarom ni Ibo. There was this nagkaigwa ng information dahil nagkaigwa na kita ng transition kung saan si nung naghali ang satuyang former governor si Noel Rizal, and then nagkaigwa ng reshuffle. Pagbalik ni Engineer Ibo sa opisina kang engineering, na-discover niya mga resibo sa opisina ni Engineer Ibo. 10,000 na resibo ang nakumpiskar, 6,000 digdi ang na-turn over sa Treasurer's Office, mantang 4,000 ang pigtutubod ang nagamit na kan Provincial Engineering Office. Alagad sa padagos na investigasyon, nagluluwas na 8,000 na resibo ang nagamit kan nasabing opisina. Kung nagsasabi sinda na may purchase order sinda na magpagibok kay resibo worth 10,000 pieces, sa inali so excess pa duman sa 4K na ito. So, iyo po ito sa mga nagkapera duman sa nakuaming information during the committee hearing. Pagdudoon pa ni Abadesa, 2 klase na resibo ang na-recover sa nasabing opisina, sarong carbonated na may QR code as in original na resibo. Nagkaigwa kami kay mga ngahapot, kung nyata arog ka ito sa mga, nyata may magpagkakaiba, di ba? When in fact, the usual receipt na pigi-issue po kang probinsya, kang through the Treasurer's Office, as mentioned by Ma'am Atos, Ma'am Pong, is that, diba po siya carbonized. So, parang iyo po original. Ito po ang the usual nindang pigigibo is malagang carbon para po makopya mo yung yung maduplicate mo itong sa likod, no? So, sa ngunyan, legal office na kan probinsya ang makapot ka nagpapadagos na investigasyon. Sa ngunyan po, pigpapa-fast track ta na, no? Yung mga minutes and journals kang mga nakaaging committee hearing, and even during the session wherein at that time si Engineer Ibo mismo nag-appear as in nagkaigwa kipag-apot sa iya directly sa mga members kang sangguniang panlalawigan. So ini tatransmita po sa tamang opisina for appropriate action. Pigsyerto sana ni Abadesa, mapapanimbag ang mga personal yung mapapatunayang nasa likod ng mga kontrobersyal as in questionable yung resibo. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.